Пӱӱл Хакас драма театрына ырах чорыхтарға сығарға удаа килісче. Иди Уфаның Казаньзар алан соонаң 11-19 сентябрьда оларға Грозный городта ирткен пастағы федерация фестивалінде араласарға киліскен. Андар олар Эрнест Хемингуэйнің «Апсах паза талай» ойынын апарғаннар. Таныхтир кирек, пеер таллах иртерге ойлап полбаан. Марығда араласхан хазнадағы 200 театрдаң Чечен чирінзер 14 ле театр пар полған. Мының пасха, мусульманнарның хатығ киртіністіг регионында ойын турғызарға уғаа сидік пілдірген. И залда чон сууласча, телефоннаң чоохтасчалар, пала ылғапча, паза сӧсчелер. Аннаңар аны кӧріп, мин чонғам сала. Че пістің спектакль пасталыбысханда, ирбыныстап Слава сых килгенде, прайзы ағаа инектең амырап, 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 сымны одырыбысханнар, анаң спектакльдің ортызына читіре тынмин кӧрчеткен чіли одырғаннар. Алай пістің ойыныбыс па оларға иди тип парған же, алай сынап олар пістің ойнааныбысты хайдағ-да посха чағын ниме кӧр салғаннар же. Вот анзы ниме посха поғдархастығ полған паза, хайди тирге, ну, чапсых полған. Пӱӱнгі кӱнде телекейде паза Россияда ӧӧн хайығ кізее саларына кирексініс пар. Анзы искусствода, ол санда театрларның репертуарында тың пілдірче. Режиссёр Марас Чебодаевтің Хемингуэйнің «Апсах паза талай» ойынына хайығ салғаны алыс чатхан чуртасты чахсы сизінчеткенін кӧзітче. Уламох ӧӧн омаға Виктор Коковты турғыс салғаны кӧп сурығларны пӧгібіскен. Ӧӧнінде, мин сағынчам, нимедеңер ойнапчазың. Вот анзы мында пӱӱн чоохтааннар, ӧӧнінде кізідеңер кирек турғызарға. Хайди піс чуртапчабыс, хайди піс, олаңай кӱннерібіс пістің иртче. Вот андағ нимедеңер турғызарға кирек. И андағ полған на спектакль, полған на театрның андағ спектакльлар полған. Россияның паза Хакасияның саблығ артизі палыхчы апсахты ойнап, ідӧк позының чуртас чолын кӧзіт пирген. Телекейдегі чоннар пасхалчалар даа, кізі чир-чайааннаң теелізіп, хайдағ даа орында тӧӧй сағынча. Чуртас хайдағ даа чирде ниик нимес нооза. Анзын Виктор Сергеевич матлама таныхтапча. Хатығҷаан ирткен Чечен чиріндегі кӧрігҷілерні улуғ сағыссырасты халғас салған. Витя, мин сині алғыстапчам. Ол улуғ тоғыс, актёр мындағ опыттығ, конечно, режиссёрға кӧмес ниик. Топановтың адынаң национальный театр мының чорыхтарын тохтатпинча. Турчадаң олар Крымзар парарлар.